patrzcie, tu jak na Śląsku po prawej. Słowiński Park Narodowy. Porównamy, czy jest lepszy od Parku Śląskiego. O! 5 kilosów? Jezu, to za 2 dni. Chałupy w konstrukcji szachulcowej. Pierogi bałtyckie, zobacz co to znaczy. Ciężko powiedzieć, można tu zjeść pierogi bałtyckie. Czy są to pierogi z rybą? 6 km, 1,5 godziny. To my to zrobimy za pół z tego. Ej, to idziemy, nie? Idziemy. A frajerzy jeżdżą meleksami. Dałeś poradnik turysty? Noszę wygodne buty. No nie wiem. Ubieram się odpowiednio. Może. Stosuję preparat, nie mam wody, kremu nie ma, mapy też brak. Kremu miałeś. No dobra, to akurat. Nie dokarmiać dziko żyjących zwierząt. Nic nie można ogólnie robić. Podziwiam rośliny i grzyby i widzisz, nie musisz podziwiać. Jak Dobra. nie będziesz podziwiał, to dostaniesz pieniądze. Tak trochę wygląda, albo wyjście tutaj No. z podziemnego jakiegoś... Może tu strzelali. A tu takie nawet jakby są po oszczale ślady jeszcze. Lekko wieje, moi drodzy. I to tu, proszę Państwa, ludzie idą 1,5 godziny, 6 km, żeby połazić w wielkiej kuwecie. No, jak się to mówi, co kraj to obyczaj. O, ciulubsto. Co chałupa to zwyczaj. Wydmy były fajne, ale parku Kachla w Bytomiu to jednak to nie pobije. Jak wrażenie? Git. To jest, proszę Państwa, Łeba, zwana również Radzionkowem Północy. Gdzie co? Że dobrze? Nie wiem, tak wymyśliłem. Co tu można porobić? Zdjęcie możesz nas zrobić na przykład. O, ale jakaś taka nienaturalnie wielka. Nie, mewy są ogromne. Ale aż... Rzadko widział je takie. No, rzadko. Moc atrakcji w Łebie. Chyba dostaniemy do Łeba. Nie no, to jest Giga Sigma. Czy to jest ten cały dar Pomorza? Nie. Moi drodzy, to jest gryf. Mam nadzieję, że nie każą mi płacić za nagrywanie, tak jak za oglądanie misia na krupówkach. W końcu nie po to jadę nad morze, a nie w góry. Jaka jest cena tej bułki ze Proszę śledziem? pana, 24 zł. Był łowiony dzisiaj rano. Nie. Z oliwkami były zbierane tutaj, niedaleko Becherowa. Ciężkie te życie Kaszubskie to są. nadmorskie. No i ogórek wiadomo, i kiszony, i kapusta była deptana stopami Kaszuba. Tu wkraczam z przyszłości z małym fragmentem sponsorowanym. Pamiętacie może, że w sprzątaniu mojej chałupy, między innymi od włosów tej pani, pomaga mi taki fajny robot. Mianowicie pan Puron, o którym robiłem osobny materiał. I jego właściwością niesamowitą było to, że Łatka co robi? Godo po śląsku, ale godo nie ino po śląsku, bo mówi też po kaszubsku. Ja się będąc nad morzem za wiele kaszubskiej mowy nie nasłuchałem, to przynajmniej może się nauczymy coś od Purona. Zobaczmy. Czy zaśpiewa najbardziej legendarną śpiewkę kaszubską? Krótci pojedłydzi, to kaszubsku stoleca, to są basy. Witaj brekłewniku Roberta Puron. Jujem ryt, że pan da co słyszeć. Ale jazz. Jem tułę. Aha! Dobra, chłopie, czadu. Czeszczeni zaczęty. Czyszczenie zaczęte, zrozumiałem.
Czyszczenie wznowione. Tryb czyszczenia tepichów jest włączony. Kaś ty tam wjechał, Kaszubie? Czyszczenie w trybie standard. Czyszczenie w trybie max. Powrót na ładującą stację. Ładowanie na czas. Zamknięcy. Witaj brykłewniku Robueta Puron. Jujem ryt, że pan da słyszeć. Ty, ja chyba oprócz bycia Ślązakiem jestem też Kaszubem, bo wszystko rozumiem. Może taki po prostu jestem pojętny. W każdym razie przypominam, że jakbyście chcieli takiego Purona nabyć, co godo po śląsku i po kaszubsku i w innych językach, to macie linka pod spodem. Słuchajcie, w Łebie to jest ruch jednak jak w piekarach śląskich, czyli jak w Rzymie. Ale tu jest nieludzko romantycznie, proszę ja ciebie. Wykorzystując, że dzisiaj nie wieje, jak nienormalne, chciałem tylko powiedzieć, że jestem na plaży w Dębkach. Ale ludzie, ale to... Macie to w Polsce? Macie. I jestem na urlopie i powiem wam, że nie streamuję, nie wrzucam zdjęć, nie przeglądam Facebooka, Twittera, Instagrama i innych. I kurde, bardzo dobrze się z tym czuję. Mógłbym tak robić codziennie, a w sumie to nie robić. Ale jakiś taki krótki materiał sobie nagram, zwłaszcza, że są tutaj naprawdę mega urocze krajobrazy. Coś się tam ponagrywa, zobaczymy, co ta nadmorska przygoda przyniesie tym razem. Kąpane jeszcze nie było, także nie będzie to zapalenie pęcherza, przynajmniej na ten moment. No, trzeba przyznać, że klimacik jest prawie jak na Topolach albo na Żabich Dołach u nas, nie? Wy powiecie, ale masz Niklaus chillerę, a ja wam powiem, może być większa. Jak tradycyjna kuchnia kaszubska, to tylko, proszę ja ciebie, elegant tego typu gnieciony Polisberger. I oczywiście piwo marki, zaskoczę was, Okocim. Kurde, całkiem fajny bajer. Morza szum, ptaków śpiew. W Dębkach coś tam pośród drzew. Idziemy może z kamerą wśród plażowiczów. Z kamerą do wody. Zimno. Co to za artystyczne ujęcie? No było coś. A co tam na tej wydmie państwo robią? A tam nie wolno wchodzić i ja już dzwonię. Ratujemy topiącą się ważkę. Bardzo się do mnie przywiązała i nie chce puścić. Takie to dorsze są? To mewa. Idź już, no. Borocko. Uratował, że chcie leć. Nie wezna cię do domu. Idziemy pływać, znaczy wy. Proszę, uprawiamy również w Dębkach kolarstwo wyczynowe. No, dla nas to jest wyczyn. Jak tam w peletonie? Będzie co z tego? Dobra, cel jest prosty. Dojechać i wrócić. No. Proszę, a tu w Dębkach jest taki mały
stary, zabytkowy, ale piękny kościółek drewniany i wszędzie są oznaki patriotyzmu regionalnego. Pięknie. Ale Kongo. Co pan powie? To jest gotik. Uwaga, były testy z wsadzaniem kamery do wody, to teraz pora wsadzić ją do ognia. Foyer! A, nie no, nie. To jest ten foyer z Rammsteina? Ja. Ujek z gałęzią. Słuchajcie, chyba umarłem i trafiłem do nerdowskiego raju na ziemi we Władysławowie. To jest coś. Kurde, w ogóle jakie to jest ogromne, lol. O kurwa. Chłopie się, to się ciągnie i ciągnie. Ale mega dobre. Ile tu jest sprzętu zgromadzone jutro. Ja pierdzielę. Ej, nie wierzę, tu się idzie i tu wszędzie są ekrany, wszędzie są klawiatury, wszędzie są jakieś stare konsole i to takie naprawdę białe kruki. Cyk. Zdziwiony? No, zmieniła lekko, prawda, strukturę, ale proszę zademonstrować. Żadne zwierzę nie ucierpiało przy nagraniu tego wideo. Niewiarygodnie. I jeszcze można zrobić tak zwane Kongo, prawdziwą dzicz. O, to jest fajna chillera. Bardzo fajna książka, tak na marginesie. Każdemu graczowi polecam. A tu, proszę. Gorko. Wczorajsze zebrane prawdziwki z kaszubskiego lasa. Cebula, sól, pieprz, trochę wody, potem ino trochę śmietany i będzie taco souza do krupów, że normalnie. A film z grzybów będzie wrzucony osobno, także zobaczycie, co się tam udało wytargać w Kaszubskiej Puszczy. Pała się przegła! O ludzie! Nie ma tak źle. Zwodowanie ORP Radzionku. Proszę Państwa, wale nura. Proszę Państwa, chcę powiedzieć, że jest nad morzem woda. Ale czekaj, nie?
Nie ma to jak na ostatnim przed powrotem z urlopu zachodem słońca romantycznym, dębkowym. Chcę pograbić plażę, nie Dawid? A co wy myślicie? Że ten piasek to wiatr układa rano, żeby był ładny, gładki? Dobra, proszę Państwa, czego nauczył nas ten wyjazd? Że prognozy pogody można se wsadzić między Poślady. opowieści. A Ciebie, Patrycja? Co to było pytanie? Czego nauczył nas ten wyjazd? Nauczył nas, że... Że 7 piw na głowę to mało.